Eh. Tete ya kangiki. Kiambote. Kiambote. Lumingu lwambote kwa yenu awonsono. Nkangu wa Kongo diantotela. Kiambote kieno. Luboka siana lukaya live. Mpasivo. Twa moke na mndingeto ya Kikongo. Ndinga kudivuila. Ndingeto ya yeto a Kongo. Luboka siana. Mpasivo. Twa moke na mndingeto ya Kikongo. Kiambote kieno. Kiambote. Yeno ngita vingila. Mpasivo tuyantika. Moko kieto. Ingeta. Kwa yeno awontono. Lukayana live yae. Luvova kwa mpangizeno vo. Maria Masamba wezidikala. Seke gyantika. Moko kieto mnandingeto ya Kikongo. Idi navo. Luboka siana. Ngizidikala. Mpasivo twa mokena. Mwamundingeto ya Kikongo. Kiambote kwa eno. Lutakota kala. Kiambote kieno. Ntondele kikilu. Lumingu lwambote kwa yeno awonsono. Utata Nzambi. Wavanga zuli entoto. Watuvanga mpe. Kala yeno. Kakala mpe makandameno maonsono. Lukayane live. Mpasivo. Ndingeto ya Kikongo. Yenda okuntwala. Ingeta. Yukulu vovesa ngavo. Luiza tuasadila. Kintwadi. Yo yeno. Yo mono. Tuasadila. Kintwadi. Salukieto. Tuanata. Ndingeto ya Kikongo. Okuntwala. Wauna. Tu fete sadila. Salukieto. Lukayana nge live. Lukotanga mamupagina me. Lundandanga. Luenda mpe muna Facebook, muna YouTube, mu Facebook ituena. Luenda mpe muna YouTube, lusoneka ndinga zeto muna YouTube mpe. Ngina muna luenda dodo nlembo. Von yidisoneke Mpasivo. Tuanata ndinge twa Kikongo okuntwala. Mune njolelevo, tuantikile sadile salukieto. Muna YouTube, muna YouTube. Oyeno bosilu kala yempwasikila. Ya bokela. Ya moke na kintwadi yo mono. Muna live tukala vanga muna YouTube. Kanti kita kulumona ko. Keluita sonama ko. Luenda la sonama. Luiza la sonama mpe mu Facebook. Mu YouTube mpe lu sonama. Muna ndinga zeto. Mwamu ndingeto. Ya Kikongo. Ndinga kudivuela. Ndinga ya Kisinti. Lukayana. Live ngentikidikala. Unu kia lumingu ya toma vambula kikilu. Ola yimosi Mpasivo. Ngiza ya moke nanga. Yumpangizame. Yembutazame. Yengudizame. Yemasemame. Balekebame. Ibakundi. Bana bevovange ndinga Kikongo. Baba onto fo Kongo di antotela. Iwauna. Kikilu. Ngita diatisila. Salu kiame. Didi navo. Moke na kikilu. Tu moke na kanti tete to antika. Umokena. Lukayana live yae. Mpasivo. Empangizeto za ontono. Empangizeto za ontono. Bena bevovange ndinga Kikongo. Empangizeto za Kongo di antotela di ontono. Bazayanga vo. Mwana mmosio kalango kwa kuna. Ubokelelo nga Maria Masamba. Kikongo kevovanga. Mpasivo to akatula Anthony. Ezazina ndumba imatoko bekalanga zao. Mnavova Kikongo. Tsoni be monanga. Kanti mono kikilu. Maria Masamba. Ya katula kwa Anthony. Ya vetazo. Ya iza kudisonzula. Mwamundi ingeto. Ya Kikongo. Mono Kikongo. Kanikutu mnandozi.
lota kwa minlota nga Kikongo. Idi inavu Kikongo indingeto Kikongo indinga ya kudivuila wauna kikilu. Idi inavo mvutu didia kefunda dia matondo kwa mfumu nzambi kadi yani utuvene dia kempwasikila utuvene lendo kya leka yesikama. Kadi leka yesikama kakinakovo omuntu wakalele kafete sikama kaka. Kewaunako. Omuntu wakalele kafete esikama kaka kewaunako di kadilanga dendonga mpe yafuila ukunchatulu olele kantika sikameneko. Kancho yetu kinavo onzambu tuvene lendo kya kino tuvene mpwasikile ya ina ya leka yesikama diaka kadi kinatuleka nga ketuza yanga diaka ko ina ningina vendele kya mambu ngitamona. Gidi inavo kinavo oyeto omono yoyeno luta kundanda nzambu tuvene enswa wauna waleka yosikama tusikamene kikilu ye mavimpi malunga mnanitu nitu ngolo zina idi inavo tufutu idi funda dia matondo kwa yani mvangia zulu yentoto ingeta ntondele kikilu kwa yeno ontono luvene kiambote kieno konso fulu luinina konso konko luinina kia vavanja yai iluvene ilutuikidi mbote zeno kiambote kiaku tata dia banja lusakiovo mavimpi ngina kikilu ngediaka mboeno vokina vokotele una mavimpi ntondele kikilu kinavo unkingu idi mavimpi ngina kikilu yambote ngina vavangita fulumuna idi inavo moyo ye mavimpi mambo masundi di muna luzingu la muntu kado muntu vo muna moyo una ye mavimpi ele kwa yankaka botsuka ni kuiza na malembe idi inavo ntondele kikilu kwa yingi ntondele kwa yingi kwa eno ontono lukundandanga ingeta nteteto yantika onto adiambu vo moko kikilu kindeto vava diambu ntete njolele vova diambu ntete ntoma monanga kwa yeto wantu diambu ntoma monanga vo dinavo omuntu wake na moyo omono ngina moyo oyeno lwakino moyo ke lutoma songe sanga nzola ya ina kovo ye mono mpeke tutoma songe sanga nzola ya ina kovo omuntu unavana ndambo ame zola ikunzolanga yamvove sanga vo mama zola ikuzolanga papa zola ikuzolanga mwana zola ikuzolanga nkundi ame zola ikuzolanga ketutoma uvovangako kanti vomuntu fuidi kaka wana lubake foto namika diako kwa muntu ambote kaka la yatomo kunzolanga kanti kinakakala kimoyo ke omuntu ndo ana kinakakala vo akino moyo kelwa monekangako kela nsoneke nanga kutukovo ansoneke navo Maria kikilo salanga kiambote masamba zola ntoma kuzolanga enzola ngitavovela ke nzola kaka kovo yankento yakala ke yaina okante nzole yaina o Yesu Kristu katulomba vo tuzola nanga yeto zola nkundi ya kubonto nge kibeni inzole yaina ngitavovela tufete zola nanga tukatula enzola disu kunchalukaya tukatulanga empila kadila vo kinavo ongeye nzambi wavane bimpwasikila binzimbo monanga makalu na mau nzoza kuwatunga za ingi wantu bana benavo kabene nzimbuko basuka mibena kabena mpe makaluko kwangevo lekwa ya sakanina kwangevo kabena kaka mfunuko konto muntu mfunukena tufite zola nanga tufite guiza nanga gyanchikila munangati kama kandameto munangati kanzozeto
kuna mbazi mpe wantu tumoke nanga yao mfilangane zetu tufite zola na kikilu kadi ntangwa oyeto wantu vavancha ntangwa kitune ntangwa yingiko kadi lufu akala lukalanga olufu akala lukalanga oyeto wantu kavena muntu ko ozinga vavancha ntangwa vo mvuke mvu kavena muntu sala mvuke mvuko kani kututadi vana ntandwa tadi bosidi luaka kake ntangwa vudi kunkumuka di buidi lidina vo tuzolana nga kikilu nzola ina ya kieleka nzola ina ya mbote tuvovesanga empangi zetu vo ayaya nleki amezola ikuzolanga kadi vo muntu vo fuidikala omambo mama na sala vova kunanima omambo mama na sala vangila kunanima yani kaze modia kako kanti otu nekimoyo tuzolana nga kikilu munakieleka tuvovesanga muntu ndo ana kikilu zolanga vo zola ikuzolanga leki ame zola ikuzolanga mbutame zola ikuzolanga mama papa zola ikuzolanga tufete ovangilanga kadi vavancha ntangwe yayi ezingu kyaetu wantu kinabonto mvuma ezingu kyetu kinabonto mvuma omvuma munansiuka emvuma vo munansiuka emvuma yambote ikalanga kadi kakuna muiniko yambote ikalanga kancho muini vo uvaika kaka emvuma lengelanga umona kaka ifuidi buidi oyetu wantu mpe impile yaina kwa nikaka tuina oyetu wantu ketunina kovo mvuke mvu leka sikama kuzeko kinangita leka mbazi bosi sikame omva ikidi mbazi bosi mfutuke kadi ndonga mpe ya wantu bavangila okalavo ngele kuma kingandi munankokela kinantinga kuiza bosi tuvanga diambwe umuntu wele kanti kavutukidiko babokela kutuvona ngando kwa kuna kaludi ntampidi ofuidi nengandi kutokwa kuna saluka ele soto kaka soto kele ofuidi nengandi kutokwa kuna diambwe didimbaki diata kaka kele diata obuidi ofuidi yetu wantu vavancha ntangwa ketunina ye ntangwa ya ingiko yetu wantu tunavo bontovo ntemia zandu omuntu aoncho ye wantu betekanga ye wantu bekwenda sumbanga momo mwini yetu aoncho kunazandu tukuendanga kanti vo luaka kakankokela kubuiti likonto muntu kange funda yani kavutuka kunanzwani yidina vo yetu wantu vavancha ntangwa zandu twaizata zandu dietu twaizata vavancha ntangwa katwaiza kovo mvuke mvu idina vo tufete zolananga kikilu ketuvingilanga kako keluvingila kako ovava mvangilange live zame ngola wantu ntatu antu kina voba wili kaka vo Maria Masamba kutokwa kuno bondo kelofuidi ale okwenda mna page za zame bakange foto zame kwenda namika vunda muna mvundi ambote omwela kwenda to mavunda wana kikilu kediambote ko kiza ya udiaka kovo zola lanzolelenge wow waya kinu moyo mfite monavo nkangwa meto ya Kongo diantotela zola kikilu beto makunzolanga landa beto makunda andanga video zame enki live zame kaya na beto mazokaya nanga disongelevo zola na kikilu tu zola nanga yetwa wantu akango diantotela kanti ketukadingi kaka kovo wangita vovo vava bantu bavava kadi sosa lembi bokela luza sona maluza landa mpasivo twanata esalu keto kuntwala kedumonekanga kanti volu widi kaka vo onenga ndio fuidi kwa kuna yenu wana ntinu lukwenda vavi yini yami pasi volenda namika muna page na zeno muna Facebook zeno vo tomavunda tomavunde kwa kuna ke kwa mboteko kwa disu kunchalukaya kanti wangi na ntete moyo iwao kikili tufete zolane nanga
umpangi akuwaka kinu moyo wola ufete kumvovesange yaya zola ikuzolanga kesumu kwaniko onkento amezola ikuzolanga yakala dia amezola ikuzolanga vonzola kikilu yakieleka una yao mwana amezola ikuzolanga aye mama zola ikuzolanga papa zola ikuzolanga iwa una kanti kedi kaka kovo luwidi kaka muntu nengandi ufuidi luizidi tule zi telefoni luantikide vange live ndi unamwana nkento kikilu yakunlanda kikilu nkento ambote kaza yetu mavuva kanti mu live zame munu kiasala kumonako kani kutu onlembo nkatu anyema kwani kaka kiasala kumonako osona makwa nkatu kiasala kumonako kediambu diambote kwedi ojo kediambu diambote ko tufite zolananga zingu ketu vavanti antawa kinabonto mpemo mpemo kwani kinabonto mpemo utalaba umeso makuvo laba umuntu mpeso mona waka labidi waka kasika menedi akako yidina vutu fete zolananga tuzolana kikilu enzola ina ya kieleka tuzolana enzola ina ya kieleka kikilu dodo kolodieno do emomo mkotelo kwa nikaka ya moko kieto ikele kanti engudi adiambu dindeto vava kwa yeto angudi moke na yeto kwa yeto akento moke na yeto kanti kakonto kwa nkentoko moke na yeto kanti ekento ya ina inavo yatanga kwa yingi ekento ya ina izevu mono yatoma tanga mono yinfelemi mono yimpo vingina kuna nzwa luyalo mono inenga andingina fulu kiambote nsadilanga nzimbu za yingi mono mbakanga kwa kento ya mpile yoyo ngizidi moke na yeto ovo kwa kento ya ina itekanga inavo ekinkitakiani kya yingi kikilukina nzimbu za niketuma monanga nzimbu za niketuma simbanga kwa kento ya mpile yoyo ngizidi moke na yeto kadi owu nulumbu ntoma monanga vosomona onkento wambote watoma tanga kanti ketulendanga vuanda mnalongoko ketulenda vuanda yo yakalako monaka ko utiliwana babole batatu baya yavambana kwa memono mosuka minsanta ngowana ekuma kyanki tutoma mwenanga mambo mampile yoyo kadi yetu akento vo nzimbuza kumonanga vo fulu kya kune unaki auvo kikukotesela ngenzimbu zaku tumonanga vo owana makala ovo yakala munankati kwanzo kenadi akamfunuko oyakala kena imvovo kafetu kuvovelako ungiambudile mazu muno kinina intangwa ko ya gwanga kake mazu mako munakuma kyanki oze ovo muno fulu kya mengina kyau ibakilanga enzibu zane lukayane live ko muno fulu kya mengina kyau ibakilanga enzimbu muno yatoma tanga ngudi amense diame batoma kuntangisa muno ingu kingina muno ingu kya kafuka fungina muno voki nakoko omuntu kalendi pasu lwako muno voki nakoko kuna nzwalu yalu omambu kamete wako muno yikingandi muno yatoma tanga futa mfutu wanga nzimbuza za yingi mbakanga yakala kwenda yani kiwawu nako dituta mwena vo kento ya mbote umona kikilo nkento yomono mosi nkwani mwana nkento toma kuntala ndio mwana nkento kiko katoma vangwa katoma vangwa kanti kenena mnanzwa yakalako kanti kenena yakalako munankati kwanzo ekuma kyanki mvuani ya yingi tukalanga yao kwa yetu akento tuzevo fulu tunakiau tubakilange nzimbu inabavovele muna mputuvo mulieri independenti nkento wadisadi la kwani uzevo ovana mbakilanga edimpa dia wana ovana mbakilanga nzimbu nsadilange mambo mami kanti
maonto mamfunumena. Onkento kafite zayavo voyakala diani zola kwani wangiambula kwani vokavavanga kwani ebinjimbu byani onkento kafite sala. Onkento kafite sala mbasivo okokoku yokokoku vo kuyikanene bavangile mambo mambote. Kanchi ketu kadingi ko yetu akentovo vo sala isalanga ndimbu bakanga untamuzanka kamono kuti isunda nga bake ndimbu za ingi ke yandi yakala oyakala munanzo kasididi akamfunuko ovo yakala munanzo kenena diaka mfunuka kako kavuva kake ungiambudilo mazu nke okumvana yenge kiaku mbuta James yenge kiaku ntondele nke okumvana ungiambudilo mazu vukuzolile diakakuya vaika mnanzo aku oyeto kadi kuna Afrika iwauna wana ya vaika mnanzo aku ungiambudilo mazu diamdanki ozeo kalavo yani nkento wadilenda kena yani nki wadilenda kena sala kwa nike salanga njimbuza nike bakanga yani osundu angofutu ake yakala zake teke bakanga yani ubakanga za ingi kiambo tekiaku ngwankazi kanza mutombo kiambo tekiaku ngwankazi oyetu akento banatwini na vosala tusalanga sala besalanga ozevo koncho kwanchuka ngonde mono nginina efulu kya mibakilanga edimpa diami nginina efulu kya mibakile enjimbu mfitile njwami nginina efulu kya me bakile njimbu nsumbilo lupangu lwa mentungile njwami oyakala munanzo kesidi diaka mfunuko oyakala munanzo kavovi diakako diamu dianki ngeye onkento salo salanga munamputu bavovele ovo muleri independenti kadi mfofo nanga ketutoma ubakisanga ketutoma uvisanga ko oze una uvavilange njimbu ingeta salo salanga ingeta tekanga ingeta kanti kidivovele kovo enjimbu zazino bakanga zisundidi oyakala unayani munankati kwanza vuva lwa vamba na kwenu munakuma kya mamu mankaka menana munankati kanti omama njimbu omambu makalavo ngeyo nkento wadilenda kwa kudia mdianki salo salanga tekanga njimbu za komonanga oyakala kavudidi akamfunuko oyakala kutu munanzo kavovikakako vuka kaka yokunkangisa kutonwa nkyamambo kumvovesa venina yowana makento vo utafingo mwana yakala vo yomono mosi mwana nkento kikilu bosi mvovavo ondio kikilu kizeko kiti nkento vo sisa muntu vo ndoki ngingeta ngwankazi James kwangeye mwana nkento kanti tulukaya nange live ngita lutoma longa kanti live keluta kaya kwa yetu wana makento oyakala mfunu kena njimbo njimbu mpe mfunu zina kanti yakala mfunu kena lutila kuna kwa njimbu kadi olendikala enjimbu zako unina enjimbu zako unu kia kadi ketulunda ngadi akanjimu mnankati kwa njoko kanti munamulundi lwange njimbo munazinjo za njimbo imwamuna tulundi lange njimbo unina enjimbu zako mwamuna za lundama kanti munanjotu ngekaka yowana unaya wana piba kete oyakala kutu waendanga wakulwanga oyakala kutu kasala modi akako nki kino lwako mwamuna kimbevu kekikuiza ako kizi waongeye njimbu zako kanti kunina yo muntu ko munankati kwanjovo kimbevu kibaki dio muntu kezanga nswaluvo bika yanata
omuntu ndo akulupitalo nkatu ngekwa nikaka yowana kete muna nkatu kwanza omwana kete mpekene na intona zazina ko za vovavo abika ntete ya bokela nengandi kezo kwa kuka keza vango mambo nzaki kanti ongeye vowano baki dio lulendo ovuete ngase nzaka munani tukadi lulendo diamunanki ngeye osalanga nge njimbu za ingyo bakanga nge ozeto mavuata ngeye vuato to mavuata ngeye unkento ambote nani vova ikide omunzila kadi bokelo to mabokelo amuno kilenta funta kove mono salanga kwani wambote mpengine moni ifunte ke wawu nako omwana nkento oyetu wana kento bana benavo bato matanga obantu kikilo beto mavangilange mama mpile yo obana bato matanga kikilo ingeta kiambote kyako ngwankazi Tilson Kivila kiambote kyako ngwankazi Andre da Silva kiambote yidi navo kwa kendo ya ina baito matanga monovo nki ikimpovi muna mputuvo advogado muna kifalansi avoka muna kingelezo lawyer umpovi wina muna kikongo kadi mpovi ngekwenda vovelango wantu vovangile diambu diani ngeyo kwenda kumfovela ngevo unani unguki una umfelemi wina ngeyo ugukanga vo kimbevu kiangolo kuna lupitalo ngeyo fete bokelwa nge kina vo waluaka vo kikilo watu matanga wamanisa engangu za suva empile ya ina wao watangila wele nata muna nkatu kwanzo alongo kiambote kyako ngwankazi kyako Garcia kiambote kyako wele nata omama mpile yoyate muna nkatu kwa longo lwako oyaka la kutuka voviko kina vongeye ntalu ya ingi obaka konsuka ngonde ngeyo omakalu kutu soba diaka ezinzo za ingi oyaka la akasididi akamfunuko oyaka la munaluzi ngulwa yetu wana kento mfunu kaka kena omono mwana nkento mfunu ngina mnazimu kya mwana yakala omwana yakala mpe mfunu kena mnazimu kya mwana nkento vovavo mama nkaka kwandi mamumenu mampila nkaka mavangi divo lwavambana kanti ediambu ditadidivo nzimbo ediambu ditadidivo onge nkento yobakanga kwa yingi kontoka suka ngonde onge nkento watu matanga ngoyaka la katoma voluaka ko vavana midi kiki katoma voluaka ko katoma tanga ko kanti omuna kuto mwana nkento nga kina kazolanga wazaya okwa kuvo mone yatoma tanga yani katoma tanga kwaniko kanti kilwako kwa kuna vomwene kala ugutisi mbakidikala ekinkita kya waname ale yani kasididi akamfunuko wakala kumfinga tala kutongeye unaboncho zowa kwa tanga ko zowa kikiludia yakala ngeye ukuza tela kibakisanga kutuko wei wangu tisilo wani kanti kinalezo lana kwa kunkolwa malavu wakale kina yanchiko guta yani kunkolwa malavu wakale ntamuzanka kampeka mwana mmosika akuluti divo mwana mmosi kutonde navovavo na kunkolwa malavu wakala kwa bakisanga mansamo na bana babole batatu baya batanu mpe kanti ugenchiko fingo yakala jamunanki ngeyo wato matanga oyakala kato matanga ko vonzola kikilo nzola ya kele kainavo ngeye ofete kudikulula kina vozevo yakala dia ukatanga ko ngeye vutu kampe kuna salu kala engangu za kweza zina atangila kuna sikola kanti voluweke munankati kwanza ngempe fete vutuka voya ni yakala keti vanka onto adiambu ngwankazi Garcia onto adiambu ngita vovelavo
kwa kento bana bato matanga ekento ya inavo yato matanga ngamuza yingi balongo kamuna sikola muna salu ya umpe ya ubesunda ngatoma fitwa oyakala katoma tanga kwaniko oyakala mpe ketoma bakanga enzimbu za yingi ko zankento kancho kento munangati kwanzo oyakala wana vomwene kale mpile ya ina oyakala fingwa oyakala kasidi ya kamfunuko ngwankazi James Lau mono ku Brazil ngita vovela idina vo into adiambo tutavovela vo kwa eto kento bana bato matanga bana bato matanga vo mwene vo mone yato matanga vava mpe oyakala dina dia to matanga mpasi vo yena ole lwa toma kutana ngeo vovele edi yani dia kuvutu edi kwa yeno atanga kanti vonge yo watanga wina welezola eyakala dina kadi atanga ko oyakala edi adina kedi atanga ko otomene oza kwa kufo eyakala diame yani katoma luaka kwani muna sikola inaenda yandako munjila kwani kasukila yani vampambu kwani kasukila kadi ngudizani kazalenda kwani kutoma kuntangisako yani kinakalwa kaka vanampambu kabalenda diako otungamene kwani vanampambu kaenda diakako idina vovo mwene mpile yo vo yakadi mpile yo tondele onge mpefete kudikulula onge wa mwana nkento fete kudikulula mpasi vo enzo leno elongo lweno luendela kiambote kanti vunge obakidi kakavo omavembo maku mana mamana tanga ensa kaku unawatangilo tomene soka mna mavembo maku ewola za onto wakalo kusalu mpilamosi wakalo kunzo mpilamosi oyakala kutu kavoviko wana kadi kutu kifalanse vo kingelezo vo kimputu wana ki luekevo ngeyo kuza kumvovesa ngeyo unani unani kikilotema talantete lekwe kyokyo nge unani okuza kumvovesa nani kena kanti muntu utavovela ngeyo unani uguti siwana babole batatu baya batanu kanti utakumfinga kadi mono kutu elekwa kyampile yoketi kwe weyi kuti yaenda kutondela weyi yatoma kutondela ekuma kyanki diamnyanki ozevo mono kento ngina ifulo kya mikikote kikunkotesela ngenzimbu diamnyanki mono teka kwa meteka ku Dubai nkoendanga kushina nkoendanga lekwa yami nkuizanga yawo vondu akaka ngonde mosina nzole lekwa yami yaonto imene ngele diaka nzimbu za memonanga ngeyo ayakala ngeyo kuza kuntumina dianki kuza kuntumina enzo zame ulolo ngitatungisa nzimbu zame ngina zawo ngeyakala nkyo kuza kumvuve kala kakavovo boso sisa yakota ya vaika ya ngiza ya vutuka talanga kaka kuvoviko mwana nkuaku mwana wankuaku wa mwana nkento mbengudi yani nkento mpekena ngasi ngeye ekuma tuvangila ngumama mpile yo vo mwenevo kuzolele kwa kudiaka kwa yakala diadina luvamba na mnamvamba na yambote umwana yakala kefingwa ngako umwana yakala luzitu kafuanukini kanana kovo venampe kwa niema yakala mankaka kovo kenena kikilu yempila olendi kunziti silako kanti kulendi luaka vanafulu kya kina kovo kya toma kunsantu muna ngamuntu ta santu muna mfumbwa kaveto kuna kedia mboteko kedia mboteko mama mpile yo ke mamboteko momo yetu akendo wakala vo nzimbu na zao wakala wakondwa nzimbu tufute kalanga ye kudikulula kita vova kovo wakala kudikulula vo
wakuluka wakala kikilu fana ntoto yakala kadia tilanga munanchanta mtsampa tuzani ke waunako kita vova kovo wavuanda kakova fana uyakala kavanga koncho mana ke vanga kadiata kataudilo mete kavanga mana maoncho mambi kalaka kavavana ke waunako ngita vova ke waunako vene wana makento omwene kikilon kento wambote sala ke salanga kanchi yavamba na kwamekala yakala dia muno kilenda nga mazuma yakala kove wamvai wanzola kamya vaika kanguvula nga kwe utakwenda kamvana ngewola ngizavutuka omuntu kikilu vozola ke kuzolanga omuno vomuntu kwamekikilo nzolele fete gyuvula awei kwe utakwenda kwe wina wei kala iwa una kanti vokizolele kwame wenda wiza konso kwa ola okwendo kuisa wakota vaika walembi kota walembi vaika kemanta didi kwameko jamu danki kuna kuntimameko kuna kuntimako kanti vomweno muntu unavo ovai kidingi kunjoka sisi kanti feti kako bokele emadia kwe wina vaiko vaike wei disongelevo kuntimani wina kanti kwa kento ya ana benavo bimpata bya bemonanga bimpata bemonanga yani mmosi kwani kutu kyakala kutu diaka voyakala kesalanga kokani byakete kutu kekuisa ngabya okunjoko bosyo mono mwana muntu unakevangilwa kasukuliswe lekwa kasukuliswe embati meto tuvuata kunanti jamu danki keta salako mono kina voi mono nkunda vavi ngenjimbo ngeye salo kwa kuna sala vanganga esalo ya onso ya munzo inkutu ntisi dio vavana kina nkuizanga ngizayo guana ya sukulwa diamu danki omwana kwa kuketa salako vomwene vokuta leni kuvuanda yo yakala dita salako mbote kutu mama vova kwa kukake pape ngeyo mono tuvambana kwetu mwene madezo nsisi divana ntandwa meze madezo mamana watoma molamba kikilu kama kadi kovo maza walamba ngange utavovesavo mwana kwa kisalu ngeyo ufita ngenjimbu utatuminavo kavangamu ngakazi ndo andele kabovele wano kitu kidi ngankambwanya ingeta kedina kwani diambiko oyakala ketasala kongenkento utasala ngenkento kona tekanga yakalo sidio kunjo kediambiko ni kuvomvovese nsonso amyantima untsadisa muno kina vovaika mvaikidi unu madezo tudia sala kumfukusila kwa memadezo momo dodoko lodo nsonso amyantima utaseva utakunleba iwa umona kaka yani ngeyo fukusa kaka ovovelevo kafukusa kanti volamba kwani kazelambo kuza gwana nga volembenge olembenge mpeketi lukweketi loso keti inkie olembenge tudidikalo favana diamdanki muluzitu mvoveselevo entonto amyantima kadie papa be untadisa kwameko untadisa ola kina untinga kuiza ole yaina wana kadi fuku tudia untadisa ko papa utakunleba volamba kwani kazaidi okuza gwana amaonto malambo akala kanti voka kamuna ngolo za onte voka bena kwa yowana kumpeke vena kwa nidiambo ovuvele kaka ntonto amyantima ngeyo mono kwa nikaka tuina kanti ewola ntinga kuiza wana fuku tudia
untadisa untelekela kwa madezo momo sikina ntinga kuiza bosinkuza lamba kwa kantinge umfukusila mukaka dodoko lodo mtonto amenti matala kaka nge zole kuzola uta kunleba vanga kwa nike vanga taunzan kaka mpe kusidi kuntumina kwa nikovo yani mozo mwene kalavo vana tutulanga inkuti yetu ya mvindu inkuti ya inkala inawo vo mwana yakala kwa nuze sala boso mwana kwa yani mosi osuki de o yaniki ngiki no singa kuiza ntonto amantima njola amantima osuki di inkutu ntonde kikilo baketi ombwetako bakantete we kutubevovela nkombo ivila ken bakantete ntonde kikilo mnasalo sadidi kanti kitu kadingi kovo watu menevuata kwa kukala udidamine kadi muna ntampa tuzina za muzulu ye otomene kudivuika oyanchikidikala lekwa nchisidi vana meza wenda yotala walambayo inkutumpe inavavana yenlele mina imvuata kunanti mina mna kanti nintudidi maza ngiza megwana masukulu mwana kwa kisalu vonani kanikutu mwana kisalu kalendi tavoveswa mpempile yoyoko mwana kisalu mpelu zitu kafuanukini kadi ongeye ntatwa yani mwana kisalu unayau yani mwana kisalu mpe ntatwa akuke na yao yena ole ntatu lunaza ya mosi ongeye vaikanga omwana kisalu kasalo kunzo kasala kuvangile salu inange kulenda vango kadi vaikanga luzitu mpe kafuanukini owa wonke oyakala dina unadi hao oyakala nduna unayani nge wavovanga vo wankondwa ngeluzitu watumina nga bontovo muntu akumbazi kanikutu muntu akumbazi kafuanukini mpile yoyoko ntwa ya ikala ntwa ingete iwo kikilu mwankazi kia kugarsia iwo kikilu unkento kanye kutuvo nzimbu za yingi unazao litumona ngavo unkento kanikutu nzimbu za yingi nazao kanikutu wambotekena kanti vo kebe kummonanga vana ndamba yakalako vo kebe mmona kovo kingandi kutu kevaikanga yani kingandi nanga yandi kevaikanga yani yakala yani kingandi omuntu anyaoncho kanikutu vo ke muntu olenda kuza kusakanenako kanikutu ke muntu ko olenda kuza kubokelako kafete kuza kubokela kaka jamdanki ke kummonanga yo mundu yo mwana yakalako ke kummonanga yo mwana yakalako ke tulendi vangilanga kovo kinavo enza vuatumuka ita vuatumuka maonto meta vuatumuka yeta kendombe tuta baka endinga vana venavo wana makala kendombe kafete vova vana venavo esalo oyakala kaka wavangidingi yo unu vo kendombe olenda yo vanga nanga ivava na tuta kote sela mambu mana kamena maunchongiko mambo te mama na tufete sola batuvane mpwasikila yeto mpe tufete tanga kadi mukolo nkento katangi dingiko yeto mpe akento tufete tanga yeto mpe akento tufete sala kedi vovele kovo tuakala vanazulu yakala kedi vovele kovo oyakala wawu tufete kundia tilila kadi vene wana makala nka kabazevo vako kaze kwa ni vovako impilani kwa ni nzambi kamvangila kalenda kwa ni toma vovako
yani muntu ansoni kwa nikikalanga yani muntu alemba makwa nikikalanga alivoile gwawa na yonkento unavo ha muntu wa mina keti nchalle kwa kamina ovovo ulolo maya kala mampile ya inale wenda gwawa na andiaka yonkento wato matanga utasala ngeyo kutasalako kiadi kwa ngudia mwana yakala ya mpile ya inakadio mambo boketa kemantela andiko kanti oyetwa kento vila kana tutoma vila kananga nsualu tu vila kananga ekuma oyakala ntanzanka kina kasadidingi kakusumbila nga ya onsono kakuvana nga ya onsono kakuvana nzo kakuvana makalo kakuvana ngentimbo owawu dodokolo kenadi akayesaluko salu kivuidi onge wawu yosidi munasalu kanti wumuna kake diambu dia kete katuka nkiwa mvangila katuka ngempe uyakala vana venema yakala ngempe watela mabatanga mpe nge uyakala vila kana tu vila kananga katu vila kaningi kaka mpile ya inako tufete talanga kikilo kanana kovo uno kenaki audia kako kanana kovo uno vo enjola imene kanti fete sala kaka ye mambo mamana mambote mana twakala mao mambote kana mana kamvangila munazingu kia ya talante to wana tu utidi mukuma kia wano wa kanana kovonjola kena diakako kanti mukuma kia wano wau ya mvanu luzito lwaluna kafuanu kini sedia wana kena wana bayetu ahole ya mvanu luzito kanti vene kento yankakiza yankovo wantu vo nkadiza mpemba vila kana tu vila kana ngavo yeto mpe ngudi tuina guta tutaguta omambu tutavanga kwa wana angudi zao maya kalametu wana ngudi zao oyeto mpe wana tutaguta omambo mamana baka bebaka mo kumakianke mono ngudi ya vangi langamo veno wana makala ba yingo uno lumbo beta mona mpasi mnankatu kazinzo zao kanti ndonga ya wana makala kebelenda nga vovako kebelenda nga kudisonga kovo mpasi ngina mukumakianke mukumakiansoni mono vaka sa kempile ya bantu bazayanga vonkento mono ketumanga bantu bazayanga vonkento mono kesuku disangelle kwa yanina ya menga bantu bazayanga vo onkento kugia kakutuke kundeke sanga kilekanga diako kunchotokelo ko kusekugia kanlekanga papa ate vavana voi wa una kikilu vena yowana makala nkaka benena mpile ya hivyo omwana yakala kadi munankati kwanzo vanankati kwa mfulu omwana yakala kalendi sa lekela nga kuna konkoko kugiaka omwana yakala kunchotokelo kaka kelekela nga kumakianki yani mfumwanzo omweneo yani nkento mubutu kikilu kwenda vova kwa mubutu vo atanga kento atanga yakala atanga mpenge yakala muna maonjo mamana kamvangila muna maonjo kamvangila kanti waenda kumvovesa mama mbileyo ngenda entantu tufete banja ngampe kanidia kete ndo amona yakala kikilu kanana kovuuno enjola imene kanana kovuuno kenadi akaisaluko kanti bikantete ya yindula munantangwe ya ina twakalanga voto akinu ntete munantangwe ya ina kamvangilango mambu mana kamvangilango luzito kafuanukini kilendi sa kumvoveselako bonchoka ka muntu kizeko luzito kikulo kafuanukini vene ndonga wana makala beta mune mpasi munanjo zao
Munankati kanzwani kekalanga yeluvuva muko voku mbazi kwa nikena munakiese kena kati voka vutuka kaka munankati kanzwani kubilungi wau omuntu wavangwa kwa nzambi vo munankati kanzwani kavuidi kenena munakiese ko kweli akakabakile kiese kuna mbazi dituta mwena vokendo ya ingo tadidi kilonkento ovuvile kikilo nzambi kikilo owanta kaka kiseko ketivanga kabavange vo fula kabafula vo weyi omote nkento ampile yo ikuma kalende le simba longo loandiko ikuma bavamba nena ikuma onkento ampile yo kalenta vuanda ye yakalako munakuma kyanki mpova zetu kina vomono baka ntoma nze kwa mekudi bakila kudi vavila imu anansusu vavila nkudi vavila nze kwa mekudi vavila idina voyakala kwe nkwenda yandi oyakala kina efulu kuto ikunatako ya utaka ko wana amengole ntatu ngia kenda kwani kedi amboteko vovamba na luvamba nena muna mpila mbote kelukadi kovo omwana nkwako yomwana santumuna omwana nkwako yovovesanga vo ngeye kikilo kizeko talantete unawina kukalanga amboteko wei waiza kunzolela munankisi vo munawe tutalanga emvovo mieto lueka miluekanga mnantima mia wantu lueka kikilo miluekanga unkento kalendi safinga nga yakala ko yakala mpe kalendi safinga nkento mokena bafete mokenanga lumokena keluna kovo luwana swa luwana kete keluze una bamokene nanga ko lufite mokenanga lumokena vo edi adediambo ditakwendela ena ke waunako tufite kwendela mpasivo ediambo denda toma diatoma engonde yakinavo endimbu tubakidi tuvangileki mpasivo endambo ya itwalunda endambo ya itusadila mpasivo mbazi vo diambo tuzeva na tusimbila mavimpi makungwa nkazi Flora Likila kiambo tekiako idinavo iwa una tufite kuendela kanchike tukadi nkaka kovo oyakala kutuka kenadi akamfunuko wana kutu osheito tamana vaiko okuntiza kinjenda twaiza kumavata mamindele wana nkento kutokalanga vanazulu ayakala nkento ovitanga oyakala kunanima kedi amboteko oyeto twa Kongo oyeto nsincha nkaka tunawao oyakala kafite vanwanga Luzito oyakala Luzito kafwanukini onkento mpe Luzito kafwanukini kumoniko vongi wouta salosalanga tekotekanga njimbuza kubakanga vonkhatukidi munanzwani ngele nje unankwenda futile anzwani nje unasumbila olupangu lwame yatunga njeo yani kalencha kunchakane nako voma umankaka kikulumano mwenevo ndo yo mwana yakala yani yomono owo wana fuamfua wana lendiko katuka kanchi diambu dianki kwa nikaga diambu dia njimbu mana zimananga njimbu swamuna njimbu zimene kanchi omuntu vonzola kikilulunaya omuntu vavana kaka kikala
nzimbu zimene kwani kanchenjola yakini munantima ngeyo mono ndolo yendi twakinu yako kanti vova nkatunzola ditumwena ngavo uwana makala be mwena ngampasi kumie zole okatwide kiufuta ovetele utakudi yuvula kikilo mono kikilo vaka tsake akala kampile umono kwa nikikilo ketoma saka nina umono kwa nikikilo ketoma fingange kediambote kwa kimama kediambote ko kadio yeto mpe tutaguta oyeto mpe tunaye wana makala oyeto mpe tunaye wana makento wana makala tutaguta mbazi omwana yakala nkento kevava ale kekwenda kunguna onkento mmosi nduna ukumvange mpasi kumakyanki ngudiani mpe kavanga ngawo kuna kwa papani omwana mpe diketa uvangilo ale ngudi ampile yovu wili kakavo mama kuto kuyeto kembote ale wele kwa kuna ngie kulenta saka nena mwana ameko ngie kulenta vovelanga mpile oko kwa mwana kanti utavila kanavo ongempe wavangila ngawo kina vonge wavangila ngawo diambo te diakale diojo diambo ediojo diambo te diakala yi fete dio tonda mpe mwana kumpe ka fete dio vangwa diambo te idi inavo lufete ovo yeto aonche yomono mpekaka mnankati tufete vilula empileto yakadila tufete vilula empileto yakadila luzitu muna luzingulo eto mpasivo empileto yakadila yatoma soba yakala kikilu yambote ewawu insamu nkelo wawu nalumbukia uno pasito amokena yowana makento idinavo lutuikila kikilo kwa mpangizeno kwa kento yeno kwa wana bana begwange kikongo balanda umalongi mamono nlekia umamono mpangia umamono mbutao Maria Masamba yomono mpe mumo malongi momungu zavovanga mono mpe munakati kwa memungina kikudi vavulanga kukadi umuntu fete kuti talanga ovava mpe mono wateko mokangena bikaya vutuka munanjila idi navo lumingu lwambote kwa ena onto no otata nzambi kakala yeno kakala mpe makanda meno katulunda katuvana lya kengolo za loaka diaka ekya lumingu kitakuiza pasivo tuiza diaka ye mambo makakato amokenanga oyeno mpe koko vodi ambuna dia uvo nzolelevo omadia ovo masamba kavovela dia ambwele luntsonekena ngamuzi message vo engwa madia engwa madia onlekya me madia vovele ti dia ambudita didi edi mwamundi ngeto yakiko mpasivo twavana sana akake ngangu twavana sana ngomalongi pasivo esalukieto kienda okuntwala lusonama mwamu Facebook ndinga zeto pagina ndinga zeto ngina mwamu YouTube mpe mwamuna ndinga zeto ngina mwamuna mwamuna kikilu njolele twatoma sadila votu kumini vo funda dimosi dia wantu YouTube bosike zibule njila votu avangilanga live mwamuna kanti ketuta monekako yeto wantu tuvovanki kongo ndonga twina luenda lwasonama Luisa lwasonama mu YouTube ya mempasivo twa luaka funda dimosi dia wantu twantike sala live zeto mwamuna pasivo yeno mpe lwabokelanga lwavananga engindu myeno lwavana ngomalongi twalonga siananga iwauna difuwa yanukini iwauna difuwa nukini kikilo idinavo lumingu lwambote kikilu endinge twa kikongo ketulenji yomwena ngantoniko umono Maria Masamba yaiza kudisongesa kwako mamundinge twa kikongo munasongesa kwa ndumba ematoko ovo kikongo kendinga ntoniko vova ntoma kyo vovanga
yeno pe lulongoka wantu pe bana bazaidi ofava kikongo bavovanga ikikongo kaba muningi ntoni idinavo luto masala ate muna lumingo lutakuiza bosi diaka tukuiza yo